las canciones más icónicas de los 70. ¿Recuerdas cuando esta canción cambió la década para siempre? There's an old man sitting next to me, making love. ¿O cuando esta otra te hacía vibrar? Los 70 fueron la década en la que la música dejó de ser solo arte y se convirtió en una forma de vida. Cada canción parecía tener algo que decirte, una historia que contar, una emoción que no sabías que necesitabas sentir. Hoy vamos a viajar juntos a esos días, cuando el vinilo giraba lento, las luces de neón brillaban en todos lados, y una canción podía cambiarlo todo. 14. Angie de The Rolling Stones. Pocas cosas son más poderosas que una despedida dicha con el alma, y eso es exactamente lo que The Rolling Stones lograron plasmar con este tema inmortal, con nombre de mujer, Angie. Era 1973, y el mundo estaba cambiando. El rock ya no era solo rebeldía, también podía mostrar vulnerabilidad. La guitarra de Keith Richards abre el tema como si fuera una carta que nunca se terminó de enviar. Su sonido es íntimo, demostrando su fragilidad. La voz de Mick Jagger, dolida, sincera, acompaña la melodía de manera perfecta, casi como si le costara pronunciar ese nombre. Durante años, se especuló sobre quién era Angie en realidad. Algunos decían que era Angela Bowie, la esposa de David. Otros, que era la hija recién nacida de Richards, llamada Angela. Pero tal vez Angie no era una persona, sino una época que se iba. Un adiós a los años 60, a la inocencia, a los sueños que el tiempo se encargó de desvanecer. Angie no solo fue un éxito, fue un bálsamo para toda una generación que ya empezaba a entender lo que era perder. Antes de continuar, nos gustaría conocerte un poco mejor. ¿Desde dónde nos ves? Déjalo en comentarios. Sigamos. 13. Hotel California de Eagles. La guitarra suena como el atardecer sobre el desierto, nos dibuja una carretera interminable, luces que parpadean en la distancia, y entonces empieza Hotel California. The Eagles retrataron en esta canción una sensación que muchos conocieron en los 70, el sueño americano convertido en una jaula dorada. Al instante todos entendimos que no se trataba solo de un hotel. La letra es una metáfora sobre la fama, el exceso, la vida cómoda que a veces atrapa más que libera, tal como supieron vivirlo los propios miembros de Eagles en el punto más alto de su carrera. En esa época, Los Ángeles era la capital del éxito, pero también del cansancio. Los artistas estaban agotados, rodeados de lujos que ya no sabían disfrutar. Hotel California fue la reflexión de un grupo que lo tenía todo, y que comenzaba a preguntarse si valía la pena. Su solo de guitarra, considerado uno de los mejores de la historia, es como un grito contenido, hermoso, pero lleno de melancolía. Deja tu like si te gusta al menos una canción de Eagles. 12. Stairway to Heaven de Led Zeppelin. Obviamente, Stairway to Heaven iba a formar parte de este repaso, y es que solo escuchar esos acordes nos transporta a otra dimensión, donde la música es lo más sagrado. El tema empieza como una brisa, con una guitarra acústica que te invita a cerrar los ojos, pero poco a poco crece, hasta volverse una tormenta eléctrica. Jimmy Page y Robert Plant construyeron una pieza que es simplemente una obra de arte. Es un viaje, una ascensión, una búsqueda de algo que no tiene nombre. En aquellos años, el rock era una religión, y esta canción su himno. Algunos decían que escondía mensajes ocultos y se reproducía al revés, otros que era una reflexión sobre la avaricia y la fe. Pero más allá de las teorías, Stairway to Heaven simboliza lo que muchos de los 70 sentían, el deseo de encontrar algo más allá de lo material. Era una promesa, una escalera hacia lo eterno. 11. Bohemian Rhapsody de Queen.
Un día, Freddie Mercury se levantó y decidió que no quería crear una canción cualquiera, quería crear una verdadera obra de arte, y lo logró de una manera increíble. Bohemian Rhapsody fue una locura incluso para su tiempo. 6 minutos sin estribillo, con cambios de ritmo, coros operísticos y un dramatismo nunca visto en el rock. Los ejecutivos de la discográfica no creían que pudiera funcionar. Nadie va a poner esto en la radio, le dijeron a Freddie. Pero lo pusieron, y el mundo quedó hipnotizado. En una época en la que los músicos se atrevían a soñar sin límites, Mercury combinó lo teatral con lo íntimo, lo trágico con lo brillante. Nadie sabía si la historia que contaba era real o simbólica, pero todos podían sentir la angustia, el arrepentimiento y la liberación que encierra. E incluso hoy, décadas después, Bohemian Rhapsody sigue siendo un espejo donde cada generación se ve reflejada. Es el ejemplo perfecto de cómo a veces la innovación. 10. Another Brick in the Wall, Part 2, de Pink Floyd. En un mundo que ya había visto guerras, protestas y revoluciones, los jóvenes de finales de los 70 empezaban a sentir algo distinto: el vacío. Fue el contexto perfecto para que Another Brick in the Wall sacudiera la década desde los cimientos. Roger Waters escribió esta canción como una crítica al sistema educativo británico, pero el mensaje trascendió fronteras. No era un rechazo al conocimiento, sino a una forma de educación que apagaba la creatividad y convertía a los niños en piezas idénticas de una maquinaria. El coro de voces infantiles fue una idea arriesgada, pero terminó siendo el alma del tema, dándole más matices a una melodía que ya era bastante potente. Escucharlo era recordar los días de escuela, los castigos, los uniformes, las reglas sin sentido. Era un acto de rebeldía, pero también una súplica por libertad, que se escuchó en todos los rincones del mundo. La canción cerró la década como un símbolo de inconformidad, un eco que todavía resuena en quienes alguna vez sintieron que el sistema los moldeaba sin preguntarles quién querían ser. 9. Heroes, de David Bowie. Todos podemos ser héroes, al menos por un día. Ese es el mensaje que nos compartía David Bowie cuando nos regaló este tema. Bowie la escribió en Berlín, una ciudad partida en dos, donde el muro aún dividía calles y las familias. En ese contexto frío y gris, Bowie imaginó una historia de amor imposible. Dos personas que se besan junto al muro, sabiendo que el tiempo y la historia están en su contra. Dicen que la inspiración le llegó al verlo desde la ventana del estudio. Dos de sus amigos, Tony Visconti y su pareja, se abrazaban bajo las sombras de los guardias. Aquella imagen fue suficiente para crear esta obra de arte. No era una canción sobre ganar, sino sobre resistir. Sobre ser valiente aunque sepas que tienes todas las de perder. En los 70, mientras el mundo se llenaba de desencanto, Heroes recordaba que la esperanza también puede sonar con guitarras y ecos eléctricos. ¿Cuál es tu canción favorita de esta hermosa década? Déjala en comentarios. 8. Rocketman, de Elton John. Elton John siempre tuvo una forma muy especial de hablarnos del alma humana disfrazada de espectáculo, y con Rocketman lo logró una vez más. A simple vista parece una canción sobre un astronauta solitario, pero en realidad es sobre la soledad que deja la fama, el sentirse lejos incluso cuando estás rodeado de gente, una realidad que vivían muchos artistas de la época, pero que pocos se atrevían a expresar. Era 1972, y el hombre ya había llegado a la luna. Todos miraban hacia arriba buscando el futuro, pero Elton miró hacia adentro. No lo sabíamos en aquel entonces, pero la idea surgió de un cuento de Ray Bradbury que Bernie Taupin, su eterno letrista, leyó en una noche de esas donde la inspiración se siente como magia.
Esa melancolía se sintió en todo el mundo, porque al final todos hemos sido ese Rocketman, viajando hacia metas lejanas, preguntándonos si valía la pena despegar. 7. Dancing Queen de ABBA. Basta con escuchar los primeros segundos para que algo dentro tuyo despierte, gracias a esa melodía brillante e inconfundible que hace imposible quedarse quieto. Dancing Queen fue la canción que definió no solo una década, sino una sensación, la alegría de vivir el momento. ABBA la lanzó en 1976, en plena explosión de la música disco. Pero detrás del ritmo y las luces, escondía algo más profundo. Era una invitación a sentirte libre, aunque fuera por una noche, a ser la reina del baile, aunque el lunes volvieras a la rutina. Fue la primera canción del grupo que llegó al número 1 en Estados Unidos, y hasta el día de hoy, cuando suena, transporta a otra época, pantalones acampanados, lentejuelas, juventud, y esa sensación de que todo era posible. Dancing Queen no solo sonaba en las discotecas, sonaba en los corazones de todo aquel que se sintiera libre. 6. Go Your Own Way de Fleetwood Mac. Muchas de las mejores canciones de la historia nacieron del amor, pero otras igual de buenas nacen del dolor de perderlo. Go Your Own Way fue escrita por Lindsey Buckingham, en pleno quiebre con Stevie Nicks, su compañera dentro y fuera del escenario. Imagina lo que fue grabar esa canción mirándose a los ojos, cantando entre versos de aquello que tanto les costaba expresar. El disco Rumours fue un caos emocional. Todos en la banda estaban pasando por separaciones, traiciones y silencios incómodos. Pero de ese desorden nació la armonía más pura, y aunque suene a libertad, también suena a despedida. Era 1977, y el mundo entero los escuchaba sin saber que estaban presenciando una historia real. Cada acorde era un puñal de verdad que se clavaba en el alma. Y por eso Go Your Own Way sigue tocando fibras, porque todos, alguna vez, tuvimos que dejar ir a alguien que amábamos. 5. Staying Alive de Bee Gees. Pocas canciones representan una época tan perfectamente como Staying Alive. Durante esos minutos, los Bee Gees no solo capturaron el sonido de la era disco, sino su espíritu entero. Era 1977, y la música disco estaba en su punto más alto. Las luces de las pistas se reflejaban en los trajes brillantes y el suelo de neón, y bailábamos para olvidarnos de los problemas, para mantenernos de pie. Barry, Robin y Maurice Gibb escribieron esta canción pensando en los jóvenes que intentaban sobrevivir en las calles de Nueva York. La película Saturday Night Fever convirtió el tema en un himno mundial. John Travolta caminando por Brooklyn, al ritmo del bajo, se volvió una imagen icónica. Y aunque muchos la asocian con la fiesta, en realidad es una canción sobre la fuerza interior, sobre seguir adelante cuando la vida te pone a prueba. El falsete de Barry Gibb, los trajes blancos, la pista de baile, todo eso forma parte de la memoria colectiva. Pero lo que realmente permanece es su mensaje. Staying Alive no fue solo una canción para bailar, fue un grito de resistencia. 4. Roxanne de The Police. Corría 1978, cuando un trío británico desconocido, llamado The Police, entró en un pequeño estudio para grabar una canción inspirada en algo que Sting había visto una noche en París. Una mujer de pie bajo una luz roja. Era una prostituta, y aquel instante lo marcó profundamente. De ahí surgió Roxanne, una historia sobre amor y compasión en medio de la soledad de la calle. Y detrás de aquella historia curiosa, nos dejábamos sorprender con una mezcla inusual de rock, con ritmos caribeños que, sin saberlo, estaba a punto de cambiar la música británica para siempre.
Al principio, la discográfica no creía en la canción. Parecía demasiado distinta, demasiado arriesgada. Sin embargo, cuando se lanzó, algo mágico sucedió. Las radios comenzaron a tocarla una y otra vez, y Roxanne se convirtió en el boleto que llevó a The Police al reconocimiento mundial. Hoy, al escucharla, uno puede entender mejor lo que quería decir Sting con esta obra. Hay que mirar el mundo con empatía, aunque duela. Suscríbete al canal si quieres una segunda parte de las canciones más icónicas de los 70s. 3. Piano Man de Billy Joel. There's an old man sitting next to me. Si alguna vez pasaste una noche solo en un bar, observando las vidas que se cruzan sin tocarse, entonces entiendes Piano Man a la perfección. Billy Joel escribió esta canción después de trabajar como pianista en un pequeño bar de Los Ángeles bajo un nombre falso. Tocaba cada noche mientras el público bebía, reía y trataba de olvidar sus propias historias. Cada verso es un retrato. El camarero que quiere escapar, el empresario cansado, el marinero que sueña con volver al mar. Todos buscando algo que los haga sentir vivos, aunque sea por una canción. Joel miró ese mundo con ternura y tristeza, y lo convirtió en poesía. Cuando salió Piano Man, en 1973, el público sintió que hablaba directamente de ellos, aunque no tocaran el piano. Y décadas después, la gente sigue coreándola en los bares, con el mismo brillo en los ojos, porque todos hemos sido, alguna vez, uno de esos personajes de Piano Man. 2. Baba O'Riley de The Who. Bastan solo unos segundos para reconocer esa extraña canción que, contra todo pronóstico, se terminó metiendo en la historia grande de la música. En Baba O'Riley, ese sonido es el sintetizador que abre el tema, como si una máquina despertara después de un largo sueño. Era 1971, y el mundo todavía sentía el eco de los 60. Las utopías se habían desvanecido, y una nueva generación buscaba su identidad. Pete Townshend, el guitarrista y cerebro de The Who, quería capturar esa confusión, esa sensación de estar perdidos entre el idealismo y la realidad. No muchos lo saben, pero el título rinde homenaje a dos figuras que lo influenciaron profundamente. Meher Baba, un guía espiritual indio, y Terry Riley, un pionero de la música experimental. La banda la tocó por primera vez en vivo ante miles de personas, y algo se encendió en el aire. Era más que una canción, era una declaración. Y aún hoy, su energía sigue sonando como el latido de una generación que no se rindió. 1. Imagine de John Lennon. Si hay una canción que supo cambiar la historia del mundo, esa fue Imagine. En un momento en el que la humanidad parecía dividida entre guerras, fronteras y religiones, un John Lennon maduro y pacífico nos hablaba de unidad. Con solo un piano y una voz serena, propuso algo casi ingenuo, pero profundamente humano: imaginar un mundo en paz. En 1971, esas palabras sonaban como una utopía, pero aún hoy, su mensaje sigue siendo tan necesario como en aquel entonces. Yoko Ono, su compañera, fue quien lo inspiró. De hecho, muchas de las ideas provinieron de sus poemas. Lennon siempre reconoció que Imagine fue un trabajo de ambos. Cuando la canción salió al mundo, no tardó en convertirse en un himno universal. No importaba el idioma ni la bandera. Todos podían cerrar los ojos y dejarse llevar por la esperanza de esas notas suaves. Cada vez que suena, uno siente que la paz, aunque parezca lejana, todavía es posible. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.